Ва доьшу-кх вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ибн Ӏасакир бохучун цӀарах хьадуьйцура. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къала рахьимахуллаху таӀала, цо элира, Дала къинхетам бойла цунах: «ИӀлам, хьуна хаийла, аршаданаллаху ва ийяк, Дала нисдойла-кх тхо а, шу а. Хьо а нисвойла Дала, тхо а нисдойла Дала, Дала нисдойла вай. Аннаху яджибу Ӏала кулли мукаллафин, важиб ду хьуна хӀора пхийттара ваьллачунна тӀехь, ан яӀлама, цунна хаар, анналлаха Ӏазза ва джалла, и веза хила волуш волу Дела, и сийлахь волуш волу Дела хилар цунна хаар, вахьидун, цхьаъ, фи мулкихи, шен паччахьаллехь и цхьаъ вуйла хаар хьуна. Цунна царна паччахьалла доькъуш цхьа а вац, цхьаъ ву и Дела. Халакъал Ӏалама, Ӏалам ша кхоьллина, би асрихил Ӏулвийя ва суфлийя, лахара а, лакхара а берриге Ӏалам ша кхоьллина, вал Ӏарша, Ӏарш кхоьллина, вал курсийя, курс кхоьллина, вас самавати, сигаланаш кхоьллина, вал арда, латта кхоьллина, ва ма фихима, сигаланашкахь, латтанашкахь дерг кхоьллина, ва ма байнахума, цаьршинна юкъахь дерг кхоьллина. И Дела хилар хаийла хьуна. И ша цхьаъ волуш волу АллахӀ Дела. ЖамиӀул халаикъи макъхӀуруна би къудратихӀ. И дерриге а халкъ, Ӏалам Дала хьан мел кхоьллина долуш долу халкъ оцу Делан ницкъан кӀелахь ду хьуна. Оцу Делан ницкъан муьтӀахь ду хьуна. Делан ницкъан кӀелхьардаьлла дакъа меттиг йолуш дац хьуна цхьа а хӀума. Ва ла татахьарраку зарратун илла би изнихӀ. Заррат бохуш, и кху йогӀана аьлча, хьол малх зӀаьнарш хьатоьхначу хенахь, хӀуп аьлча, оцу ахь хӀуп аьлча дӀа ца йоьдуш кхин шен, тӀаккха озар барам боцуш йолуш йолу оццул яй хӀума ю-кх иза. Хьуна зӀаьнарш хьатоьхначул тӀаьхьа бен хьуна ган а ца го иза, хӀуп аьлча дӀа а ца йоьду иза. Оццул яй хӀума ю иза. И меттах йолуш ма яц, оцу Делан пурбанца бен. Лайса маӀаху мудаббирун фил халкъ. Я дерриге а халкъ Дала хьакхуллучу хенахь, цунца уллехь накъост ма ца хилла хьуна. Цу хьакхуьллина долуш долу халкъ кхолларехь, иштта кхолла иза, вуьшта кхолла иза бохуш, цхьаъ ма ца хилла хьуна. Халикъ цхьаъ ву хьуна, АллахӀ Дела ву хьуна иза. Ва ла шарика фил мулк. Шен паччахьаллехь накъост вац хьуна цунца, хьайюн, дийна ву хьуна и Дела. Къайюмун, цхьаммо латтош вац хьуна и, волуш ву хьуна и Дела. Ла таъхузуху синатун ва ла навм. НӀабар таро хьалоцуш вац хьуна и Дела. НӀабаро хьалоцуш вац хьуна и Дела. Ӏалимул гӀайби ва шахада. Къайлахь, гуччахь дерриге а хууш ву хьуна и Дела. Ла яхфа Ӏалайхи шайъун фил ард. Лаьтта букъа тӀехь цунах къайладоьдуш хӀума ма дац хьуна, ва ла фис сама, сигаланашкахь цунах къайладоьдуш хӀума ма дац хьуна. Ва яӀламу ма фил барри вал бахьр. Лаьттанашкахь, хӀурданашкахь дерг хууш Дела ву хьуна иза. Ва ма таскъуту мин варакъатин илла яӀламуха. Цхьа патар вахьа дузуш ма дац хьуна оцу АллахӀана и хууш бен. Ва ла хьаббатин, цхьа буьртиг вахьа бузуш ма бац хьуна, фи зулуматил ард, оцу лаьттан боданашкахь цхьа буьртиг вахьа бузуш ма бац хьуна, ва ла ратбин ва ла ябисин, я тӀеда а, я бекъа а, илла фи китабин мубин, оцу Делан Ӏилман чохь долуш бен, Далла хууш долуш бен. АхьатӀа би кулли шайъин Ӏилма. Массо а хӀуманна го бина хьуна оцу АллахӀ Дала шен хаарца. Ва ахьса кулла шайъин Ӏадада. Массо а хӀума мел ду хууш ву хьуна и АллахӀ Дела. ФаӀӀалун лима юрид. Шен лууш дерг деш ву хьуна и Дела. Къадирун Ӏала ма яшаъ. Шен луучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна и Дела. И ницкъ Делан ницкъ хотталуш бу хьуна тарлуш долчу хӀуманна тӀехь. Тар ца луш долчу хӀуманах хотталуш бац хьуна и Делан ницкъ. Тарлуш дац хьуна АллахӀаца накъост хилар. Цунах хотталуш бац хьуна и Делан ницкъ. Тар ца луш долчу хӀуманах. Тарлуш долчу хӀуманах хотталуш бу хьуна и Делан ницкъ. Лахул мулку вал гӀина. Паччахьалла ду хьуна оцу Далла. Хьал долуш ву хьуна и АллахӀ Дела. Ва лахул Ӏиззу вал бакъаъ. Веза ву хьуна и Дела, тӀаьхьавуьсур волуш ву хьуна и Дела. Ва лахул хьукму вал къадаъ. Кхел еш АллахӀ Дела ву хьуна иза. Ва лахул асмаул хьусна, хаза хила йолуш йолу цӀераш ю хьуна цунна. Ла дафиӀа лима къада, цо кхел йина долуш долу хӀума духатоха да ма вац хьуна. Ва ла маниӀа лима аӀтӀа, цо делларг духатоха да ма вац хьуна. Ца далийта да ма вац хьуна цо делларг. Цо кхел йинарг духадаккха да ма вац хьуна. ЯфӀалу фи мулкихи ма юрид. Шен лууш долчу хӀуманца шен паччахьаллехь деш ву хьуна и Дела, шен лууш дерг деш ву хьуна и Дела. Ва яхькуму фи халкъихи бима яшаъ, шен лууш долчу хӀуманца кхел еш ву хьуна и АллахӀ Дела. Ла ярджу савабан. ТӀаккха диканца бекхаме сатуьйсуш вац хьуна иза, ва ла яхафу Ӏикъабан, вонах кхеруш вац, и човхо да вац хьуна, и вухаваккха да вац хьуна, цуьнга хаттам бан да вац хьуна. Ницкъ кхочуш АллахӀ Дела ву хьуна иза, лайса Ӏалайхи хьакъкъун, декхар ца долу хьуна цунна тӀехь, цхьана а сагана, цхьана а хӀуманна обязанный вац боху маьӀна ду цунна. Ва ла Ӏалайхи хьукмун, цуьнга хаттам бан да ма вац хьуна. وكل نعمة منه فضل. Цо мел деш долуш долу дика, вайгара цхьа хӀума хьалха а даьлла деш ма дац хьуна, шегара еш комаьршо ма ю хьуна цо деш долу дика. وكل نقمة منه عدل. Нагахь санна вайга цхьа бала кхочахь, сингаттам кхочахь, вайгара чӀир-эцар кхочахь, оцу Делера нийсо ма ю хьуна иза, вайн догӀуш дерг ма ду хьуна цо деш дерг, харцо еш Дела ма вац хьуна, зулам деш Дела ма вац хьуна иза, вай ду хьуна вай догӀмаш зулам деш дерш. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Цо деш долчу хӀуманах цуьнга хаттам бийр ма бац, уьш ма бу шайн хаттам бийр болуш берш. Вай халкъ ду цу меттехь дуьйцуш дерг. موجود قبل الخلق. Халкъ кхолла а кхоллале волуш ву хьуна и АллахӀ Дела. ليس له قبل ولا بعد. Хьалха бохуш дерг дац хьуна цунна, тӀаьхьа бохуш дерг дац хьуна цунна. ولا فوق ولا تحت. ТӀаьххьий, тӀаккха кӀелахьий бохуш дерг дац хьуна цунна. ولا يمين ولا شمال. Аьтту агӀорий, аьрру агӀор дац хьуна цунна. ولا أمام ولا خلف. Хьалха, тӀехьа бохуш дерг дац хьуна. ولا كل ولا بعض. Дерриге а дакъош бохуш дерг дац хьуна цунна. Бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тахана цхьаболу нах и Дела Ӏарш тӀехь ву бохуш, оцу Далла меттиг сецош ву, тӀаккха и Дела шен меттиг йолуш вац иза. Шен меттиг йолуш вац и Дела. ولا يقال متى كان, ца олу хьуна маца хилла иза. ولا ца олу хьуна أين كان, мичахь хилла иза. ولا ца олу хьуна كيف كان, муха хилла иза. كان хилла хьуна и Дела, ولا مكان, меттиг яцара хьуна. كون الأكوان, долуш долу хӀума дерриге хилийтина Дела ву хьуна иза. Макъулат бохуш Ӏилма ду. Цу меттехь 10 дош ду хьадохуш. Цигахь كيف а доху, цигахь متى а доху, цигахь أين а доху, цигахь, тӀаккха أين бохуш дерг меттиг ю, относительность олу цунна, шина дегӀан юккъехь бен أين ца доху. كيف бохуш дерг хӀун ду, أين бохуш дерг хӀун ду, متى бохуш дерг хӀун ду, зама юстарий, меттиг бохуш дерг хӀун ду. И ша мел долу хӀума дуьйцуш Ӏилма ду, макъулат олу цунах. Оцу Ӏилман чу а ваьлла, и болх ахь бешначул тӀаьхьа бен хьуна кхин, тӀаккха оцу нехан уьш мел чӀогӀа харц лоь АллахӀан тӀехь, тӀаккха иштта бен хьуна чӀогӀа хьа а ца делла, оцу тайпана йоккха харцо ю Далла меттиг сецар, меттиг хӀун ю хаьттича. Цундела ала йиш яц мичахь бохуш дерг АллахӀан. ХӀунда аьлча и мичахь бохуш дерг оцу шина дегӀан юккъехь бен олуш дац иза. Нагахь санна, хӀара шиш мичахь ду олу ас, хӀокху стакан хьалха ду, я суна хьалха ду, со кхуза хьалха а вацахь, тӀаккха суна хьалха ала йиш ма яц хьан цунна. А со мила ву? ДегӀ ду со. Пространствехь меттиг занимать деш. ТӀаккха шина дегӀан юккъехь йолуш йолу относительностах олуш ду иза, мичахь бохуш дерг, заман юстар, перемещение, тӀаккха хӀун ду? Цундела и ша физический терминаш ю уьш. Цундела боху цо, и а дац хьуна, и а дац хьуна, и а дац хьуна. Ву хьуна и Дела. Долуш долу хӀума ша дика хилийтина Дела ву хьуна. И мичахь бохуш дерг цо хилийтина хьуна, и маца бохуш дерг цо хилийтина хьуна, и муха бохуш дерг цо хилийтина хьуна, كيف цо хилийтина хьуна, أين цо хилийтина хьуна, متى цо хилийтина хьуна, меттиг цо хилийтина хьуна, зама цо хилийтина хьуна. ودبر الزمان, зама лелош Дела ву хьуна иза. لا يتقيد بالزمان, заманца хотталуш Дела вац хьуна иза. Заман, зама ца лело хьуна оцу Далла тӀехь. Замано хийцаш вац хьуна иза. И зама АллахӀан тӀехь хийцалуш яц хьуна. ولا يتخصص بالمكان, меттигца къаьсташ Дела вац хьуна, хӀара меттиг цунна ю аьлла. ولا يشغله شأن عن شأن, цхьана балхо вукху балхана юкъера воккхуш Дела вац хьуна иза, шена лууш дерг деш Дела ву хьуна иза. ولا يلحقه وهم, хьан коьрта чу догӀуш долу хӀума цунах хотталуш дац хьуна. ولا يكتنفه عقل, хьан хьекъал цунна тӀекхуьур долуш дац хьуна. ولا يتخصص بالذهن, хьан коьрта чохь йолуш йолу ойла ярий, оцу ойланца къаьстар волуш вац хьуна. ولا يتمثل في النفس, хьан дегӀехь хьоьга куц лоттур долуш вац хьуна. ولا يتصور في الوهم, моттарехь хьоьга куц хӀоттур долуш вац хьуна. Хьан коьрта чу догӀур долуш долу хӀума. ولا يتكيف في العقل, куц хӀоттур долуш Дела вац хьуна хьекъал чохь. Хьан коьрта чу догӀур долуш долу хӀума, и цо кхоьллина долуш долу хӀума дуй хаалахь, хьоьга куц хӀоттур долуш дац хьуна. ولا تلحقه الأوهام والأفكار, ойланаший, хьекъалший, моттарший, хетарший цунна тӀекхуьур долуш дац хьуна. ليس كمثله شيء, цхьа а цхьа хӀума цунах тера а дац хьуна. وهو السميع البصير, хезаш АллахӀ Дела ву хьуна, гуш АллахӀ Дела ву хьуна. И къамел ду хьуна, и ду хьуна Ӏакъидат.